Loup Gris se déguise de Gilles Bisouerne et Ronan Badel. Loup Gris n'a rien mangé depuis 5 jours. Il a faim. Quelle misère! Il traîne au bord d'une rivière. Être un loup, c'est pas une vie. Dès qu'on m'aperçoit, on s'enfuit. J'en ai assez de jouer au chat et à la souris. À la surface de l'eau flotte un vieux tronc d'arbre recouvert de mousse. Un oiseau se pose à côté. Tout à coup, le tronc s'ouvre en deux. De grandes dents apparaissent et croque. Un crocodile vient d'avaler l'oiseau. La classe, se dit Loup Gris. Pas besoin de courir pour rattraper à manger. Il suffit de se déguiser en arbre. Et oui, les oiseaux se posent aussi dans les arbres. Et moi, j'adore les oiseaux. C'est une super idée. Je suis vraiment futée. Loup Gris s'enfonce dans la forêt. Il s'enduit le corps de résine toute collante et se roule par terre. Il se relève couvert de feuilles, des pattes jusqu'aux oreilles. Il plante solidement les pattes arrière dans le sol, les pattes avant l'air et se balance au gré du vent. Mon piège est parfait. Ha ha ha! Dans le ciel, voilà demoiselle toute belle, l'hirondelle. Tiens, un arbre a poussé par ici. Il a fait vite. T'es nouveau dans le coin, le feuillu? Je m'appelle Mignonnet, petit arbre de la forêt. Viens te reposer dans mon doux feuillage. Bizarre cet arbre, se dit demoiselle toute belle. Il a la posture d'un arbre, les feuilles d'un arbre, mais on dirait vraiment pas un arbre. C'est la première fois que je vois un arbre avec un museau. Je t'ai reconnu, Loup Gris. Je m'approche pas, tu m'auras pas. Mais j'ai un petit cadeau pour toi. Elle lâche une fiente. Plof! En plein sur la tête de Loup Gris. Et demoiselle toute belle s'éloigne à tire d'aile. Pouah! Dit Loup Gris. C'est trop cracra! En plus, ce déguisement ne marche pas. Il tire sur les feuilles pour les enlever. Zut! Elles sont bien collées. Au passage, il s'arrache quelques poils. Aïe aïe aïe! Loup Gris est un peu dépoilé. Sa fourrure est abîmée. Il a besoin d'un meilleur déguisement. Loup Gris réfléchit. Hé hé, j'ai trouvé. Je vais me déguiser en brebis. Eh oui, les moutons sont attirés par les brebis. Et moi, j'adore les moutons. Encore une bonne trouvaille. Trop génial. Loup Gris s'aventure près d'une bergerie. Au sol, il trouve des bouts de laine de brebis. Il s'en couvre le corps, des pattes jusqu'aux oreilles. Il s'avance jusqu'au bord d'un pré, rentre les griffes, broute de l'herbe et pousse des bé, bé. Mon piège est parfait. De l'autre côté de la barrière, clop, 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 clop. Voilà Mister Bouclette, le mouton. Tiens, une brebis que je ne connais pas. Je t'ai jamais vue par ici, Blanche Beauté. Je m'appelle Baby Fatal. Viens me donner un baiser. Bizarre cette brebis, se dit Mister Bouclette. Elle a de la laine comme une brebis, elle broute de l'herbe comme une brebis, mais on dirait vraiment pas une brebis.
C'est la première fois que je vois une brebis avec une queue noire. Je t'ai reconnu, loup gris. Je m'approche pas, tu m'auras pas. Et Mister Bouclette trottine vers le troupeau. Clop, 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 clop. Loupé, encore loupé! Gémit loup gris. Et j'ai toujours rien mangé! Il tire sur la laine. C'est bien collé. Ça résiste! Il tire plus fort. Il s'arrache en même temps des touffes de poils. Ouille, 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 ouille. Loup gris est à moitié dépoilé, la fourrure toute trouée. Loup gris réfléchit. J'ai trouvé. Je vais me déguiser en carotte. Les carottes, c'est le festin des lapins. Et moi, j'adore les lapins. Je suis trop malin. Loup gris se colle des hautes herbes sur le bout du museau. Il creuse un trou profond et s'enterre jusqu'au cou. Le museau dressé vers le ciel, il retient sa respiration et devient tout rouge. Mon piège est parfait. À la sortie d'un terrier, hop, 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 hop. Voilà que note grignote le lapin. Ben, tu fais quoi, loup gris? T'es tout rouge. T'as envie de faire caca? Loup gris? Connais pas. Je m'appelle Carotte géante, toute croquante. Viens te régaler. Ouais, c'est ça, loup gris. T'es vraiment un cas désespéré. Et que note grignote rentre dans son terrier. Hop, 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 hop. Loupé, encore loupé, toujours loupé! Grogne loup gris dépité. Et cette touffe d'herbe, elle m'énerve! Il tire dessus pour l'enlever. Ah! Loup gris est tout griffé, complètement égratigné. Affamé, il poursuit son chemin. Tout à coup, il entend un bruit. Ça bouge derrière un buisson. Une louve est à moitié dissimulée derrière les feuilles. Salut, grand loup. T'es, comment dire, original. Tu me plais beaucoup. Approche, chouchou. Toi aussi, tu es original, dit loup gris. Comme tes oreilles sont petites, c'est pour que tu me chuchotes des mots doux, chouchou. Comme tes yeux sont bleus, c'est pour mieux te contempler, chouchou. Et c'est quoi cette moustache? C'est pour te chatouiller quand tu m'embrasses. Allez, approche, chouchou. Loup gris s'approche de la louve, tend le bout du museau et ferme les yeux. Oh, c'est étrange, c'est froid, c'est dur. Il rouvre les yeux. Oh, un fusil! Au bout du fusil, un chasseur! Vite, vite, loup gris se carapate sous les coups de feu. Pan! Raté! Pan, pan! Encore raté! Pan! Oreille touchée. Aouh! Une fois hors de portée, loup gris, épuisé, s'écroule sur le sol. Pfff, je ressemble à rien. J'ai mal partout et je suis mort de faim. Se déguiser pour attraper à manger, c'est n'importe quoi. Ça marche pas. Rien à manger dans le coin. Je vais chercher plus loin. Allez, champion, cette fois-ci c'est bon. Pour bien chasser, il n'y a pas de mystère. Il suffit d'avoir du flair. Fin.
fin. Et voilà les amis, notre histoire est terminée. Et parce que les belles histoires se partagent, je vous donne rendez-vous mercredi prochain pour la lecture d'une nouvelle aventure. À très bientôt!